Careful, careful, careful. For IB. West side angle ah. Teka. Ito IB oh. Tara. Ito. Walk. Deep. Ready, deep. 5, 4, 3, Nag-alt na ako. Drop. Drop. Bam! Nice bro. Sige, keep rolling. Shook mo. Seconds na lang. Keep roll. Keep rolling. Ito, ang daming low oh. Ito. Nice. Keep roll. Shipper from ano. Nice. Tara. Habulin natin Shaper. Ay, gago. Wait lang. Tara, West. Iso. East. 5 seconds, Iso. Ito, sa choke. Ready? Sa choke na. 5, 4, 3, 2, 1. Drop. Nag-drop na ako. Okay. Ang tagal nung Pahin. Wala mana. Menilo. Looking sa inyo ah. Looking sa inyo. Nice clamp ni ano. Nice noob. Nice. Dep. Spread. Okay. Ito sa choke ulit. Sa choke. 5 seconds. Oo, Sa choke. wait lang. Seconds ako. Shipper, guys. Wala akong mana. GG na daw. Walang Patay. GG. No GG. Walang GG. Mount up. Shaper SU. Nasa OP. Nasa OP. SC pa. Ito, I already mark. Montifukin guys. Yes. Mounting ako. Hanapin nyo yung Ito shipper. na, I already mark. On the ping. Ito, sa ping. Ito. Nag-boots. Sige lang. Papuntang portal. Yeah, it's okay. He will die. Dismount. Hit. Hit nyo. Ay, gago. GG. Nakatch dito. Toro. Sila nakauna men. Wala, men. Sayang. Leave him. Nice, bro. May napatay ako. Isa lang po. Tangina. Ako wala akong kill. First board. Nice, bro. Wait, dalawa patay ko men. Dalawa. Naka-shift claw, naka-dive po. Tayo na wala akong nalot na pots. Gago. Wala ka na pots.